Lai vakamacalataka cava sa caka. Io, sa tawa oti tu na yaqona, sa tawa tu e loma ni sulu. Noki, kerea mada e va na bilo wai. Sa qai losea toka ga vakamalua. Na wai me rauta sara ga, ni qo rua ga na taga qo. Na taga lalai. Ka ni losea toka mada, rauta mada ga e va na bilo wai, losea toka. Mo losea toka ya. Sa na vakabosoka se o boboka toka na malua ni sulu. Wai. Gauna ga raica kina sa via sosoko mai. Sova yani na wai. E na kila vakacava, o iko kila vakacava ni sosoko? Ko au raica tu ga na kena roka, e? Kena roka. Ka vakataka na ti, eda kila vakacava ni sosoko? Kena roka tale ga. Kena roka. Me vaka tale tiko ga ni da ka sosoko sa vakacava. Kere wai. Losi tiko ga na yaqona. Dau levu na gauna, so na gauna sa da raica ni na beseni, na vanua, na vokete, na vanua dau tiko mai kina na vokete, so na gauna sa mai tiko tale na gauna matai ni dave, e? Dau levu na gauna, so na gauna tale ga ni dau vakarau cabori na yaqona. Na beseni sa mai vakavoleka tale tiko me rau mai cabo vata tale tiko ga na yaqona, o na yasa ni dave. Dua kena ivakarau matau na vanua ko toka kina oqo na. Me toka ni vaira. Io, me toka ni vaira na vokete. Kere wai. Sa gauna kila ni sa via vosoko vinaka kina, sa oti na wai me qai sova vei na isulu. Ko ke so na yaqona se bula tiko i loma. Na wai ya mo qo, ko qo mo noqu qo me qai vakamatari na tale. Na cava e vakavuna me teri ki lutu kina na kosi na ka i tawa? O, baleta na isulu. Na cava ko tara vinaka tiko iko? Io, io, sogota vinaka tu na gusuna. O sogota na gusuna. O sa qai vesuka toka na mua ni cegu. Me kua ni loma i tuba na kosa. Na kosa, io. So na gauna o rawa ni vata qo, losi vaqo, losi vaqo. Me sogo vinaka tu ga na gusuna. Vanua ko e tadola tiko. Naka. Gauna ga e kila kina ni se vei rauta vinaka sara tu ga na kena roka. Sega sara ni kata, sega sara ni waicala. Mo qai tagava ga mai. Qua na batibatina. Batina, bati kina lomana. Oti ga au sa na qai vakaraitaka sara vei matanivanua me na qai lewa na wai ni yaqona. Wai ni yaqona. Rua tale mada na bilo wai. Na gauna na laveta kina na noqu, na iwalewale noqu vakaraitaka vei matanivanua na wai ni yaqona. Na tara liga e rua, na batini bilo. Sa uli vinaka. Sa qai laveta cake, mo qai sova mai vei au. Se sova mai vei au me rawa ni raica o koya me qai, se me sova mai na yasa ni kadua, na vanua dabe tiko kina o matanivanua, mo qai sova na yasana e veibasai. Ni dabe tiko mai o matanivanua, au na sova yasana qo. Me vaya. Donu vinaka na wai ni yaqona. Ia so tale ga na gauna e dau sova ni liu vei matanivanua na wai ni yaqona. Io, so na, so na vanua. Vei keitou i vaka, vei keitou na vualiku i Numena, e Verata. E raici mai vaqo na wai ni yaqona. Dua mada na kena vakaraitaki, Tawai. Dua na kena vakaraitaki qo. Au na cavuta tiko wai ni yaqona. Wai ni yaqona. Ko na wai ni yaqona qo. Ena kena ivakarau dina, o ira na dau losea na yaqona, o ira mera tamata yalomatua. Na vuna qo, ira sa lave ga na wai ni yaqona, sa tu ga na mata ni vanua. Donu. O koya na veilose kece, o koya sa na qai cakacakataki koya tu ga mai na wai oya. Ia, koya it's a rare skill. Ko sega ni kila, na caka mo laveta me mo vakadeitaka tiko ga e donu tiko se sega na kena wai. Ia ena vanua, o ira na kena liga sara ga mera nodra ia tu vavanua na lose na yaqona. Ni sa tu ga mai caka sa wai donu, sa ko sara, that's the cue. Ira sa na qai veiyaqona kece me kau cake tiko, ira sa na qai cakacakataki ira mai kea. E tu ga mai na cue. Ni tukuna o matanivanua, wai donu, na kena ilakolako dina, na wai ni yaqona me vakatau tiko i vei koya na turaga. Na kena sosoko, wai donu, se wai cala. Baleta ena noda veikoro, o matanivanua o koya me sa kilai turaga vinaka tiko. Me kila na yalona, me kila tale na ka e ganiti koya era vakarorogo mai na yaqona. Na nodrau veikilai, e sa na dodonu me makawa tiko mai na nodrau veigadi, veitalanoa tiko. Koya ga ya ni sa tukuna vaqo, donu, sa donu. Levu na gauna sa da laiva me vakatautaki tiko ga mai na wai ni yaqona. Ia ya na kena, au talanoataka tiko ga na kena lakolako makawa sara. Mo ni kila tale tu ga na vale na kena history. Na. Na vale. Sa tu sara na yaqona. Darama. Savasava tu ni varau. Tu na yaqona. Io. Sa na dua na bilo sa na soli sara me talo cake na yaqona. Na ka bibi qo me dau uliraki vinaka tu na yaqona, e. Me rawa ni kua ni lupi ira na sosoko ni yaqona. Dua na vosa o cavuta, savasava. Dua vakamacala tale mai na kena veivo, cava na kena vakasama, kena ibalebale. Savasava, savasava tu na ivakarau. Au na liu vei na ivakarau, e. Na ivakarau na vosa ni vakarokoroko vei keitou i Lau. Na kakana na wai, tou sega ni kania na kakana, sega ni na wai. Na kania na ivakarau, se vakayagataka na vakayagataki na vakarau. Ke savasava, na wai, savasava tu na ivakarau. Vakarau na wai, savasava, ni sa lose oti na yaqona, sa sega ni dua tale na kosa tiko i loma. Veisau vei keimami, vakasamataka ga keimami vakayagataka na vosa darama. Darama, dou rogoci vaqo, darama saka na yaqona, kena ibalebale. Na vosa na darama, kena ibalebale, the path is clear. Na veiteitei, ni tubu tiko na veikau, dou raici me darama, to clear the path. Na yaqona, ni bali, na kosa, ni sa tavulani oti, ni sa makare, sa savasava, tou vakayagataka tou savasava, so na vanua, kaya darama. Kemudou? Savasava. Savasava. Ia. Kemudou? Darama saka. Darama. Darama na yaqona. Darama, ia. Vinaka, e dua beka ga na tikina, baleta qo keitou vakamacalataka tiko yani na iwalewale kei na vata na ivakarau, e, kena dau qaravi na yaqona. Ia, e dau ka bibi me da dau nanuma na gauna e talo kina na imatai ni bilo. Vua eda vakaliuca na ka bibi me da dau vakanomodi. Ya na noda rokova o keda na imatai ni bilo. Rabe, era ni da gunu sa da qai rogo tale veitalanoa. Levu na vanua ni tutaki na yaqona na imatai ni bilo vua na turaga. Vakanomodi sara ga na itikotiko. Ya na kena rokovi, na dokai. na noda turaga, se o ira eda vakaliuca. Na gauna oqo sa kunekune yaloka ni dilio me dautaki na matai ni bilo me vakanomodi na matamuni yaqona. Vinaka. Sega walega ni tu ni bilo ni yaqona me dau caka tiko na sevusevu, me cabo tiko na yaqona, kevaka me dua e vosa tiko. E tabu mada ga na veicuruyaki, me dua e curu, me tiko mai tuba, me curu mai loma. E tabu na veitosoyaki. Na kena rokovi tiko na vakarokoroko ni yaqona. Qo baleta ga ni caka tiko vaka ni vuli, caka tiko na vakamacala. Ko na vakarokoroko qo. Sa vei keda vakalevu na valenilotu, vaka na koro, na valenilotu Wesele. Ni sa tiko ga mai caka talatala, sa sogo na katuba, ko na masu me sa curu mai. Ia, kua tale dua se curu yani loma ni valenilotu. Me sa oti na masu, na sere ni curu mai, sa vakaemeni, sa qai dola, me da qai curu yani o keda bera ni valenilotu. Kemuni kila ko mai vei na vakasama, na vakasama ni sa masu tiko na talatala, sa tiko na Kalou. Dau tiko so na sere, sa tiko na Kalou ena nona vale tabu, na vakarokoroko vakaviti. Kua tale dua e siosio me curu yani vakasauri, sa tabu na vanua. Sa vakatabui. E kau mai na gunu yaqona, e vakarau ni gunu yaqona na vakarokoroko ya. Ko ga mo ni kila tiko. Au rawa ni semata. Ni da dabe na vakasama ni vakarokoroko ya, e vakanamata, eda solia na noda, na yaloda, na noda vakanamata. Ni da veivakaturagataki. Tou na dabe toka ga qo ena vakanomodi na vakagagalu. Ia, ena wili tale ga kina na talevoni. E so e dau nanuma ni caka na ka qo me da vakanomodi, me da cakava tale tu dua na ka, e. Me da qai cuva tu, me da qai taba talevoni tu. Me vaka me da nanuma ni e sega ni dua e curu mai. Ia na yalo, koya eda vakanamata, da veivakarokorokotaki kina. Eda sa vakatara me dua tani tale tu e lako mai. E sega tu ni vakaibalebale na noda vakanomodi, da cakava tale tu e dua tani tale na ka. Ka, e mada, ke sa tiko mai caka talatala na sere ni curu mai me masu. Ena donu vei talatala me caka tu na sere tu me qai sota na final messages. E sakasaka. Ia keda qai lesu sara na noda maqosa, e loma ni bai ni lotu. Ia na itekitekivu ni maqosa mai, kau ga mai na ni yaqona. Vanua i cake, na kena kubu i cake se na yalofi. Vavina ni tukuna mo dia, baleta na talevoni. Baleta na talevoni, ko sa takosovi keda vakalevu. Na vanua ni gunu yaqona, na sevusevu. You must be present here totally. Physically, sa tiko na yagomu, emotionally, mentally, spiritually. Ko tale dua na ka me vatu takoso. Ya na vakarokoroko. Ko qo ni sa dei qo, matata qo, na qai takosotaki na lotu. Keda na qai kauti keda taucoko tiko ena sokalou. E kena buturara tiko vata kina qo na gunu yaqona, na vanua ni veiqaravi ni yaqona. Vinaka. Io, qasenivuli, au via vakuria ga vakalailai e dua na tikina, e. E dua na ka sa laurai vakalevu na gauna oqo, na gauna ga e cabori tiko kina na isevusevu, ciqomi na isevusevu, vakamaluataki na isevusevu, na vanua ga e se dau qaravi kina na vakanomodi. Ia eda dau guilecava tiko keda na isema ni vosa vaka ni sevusevu ga e dau vakayacori, na kena tutaki na yaqona. Na gauna qai tutaki kina na yaqona, sa rogo levu mai na veitalanoa, na vakasosa. E dau kena ivakarau ni cabo oti na isevusevu na gauna e tu kina na yaqona, na gauna taucoko ga se gauna tiko ni vakanomodi. Gunu na turaga, rabeti. Me se da vakanomodi. Sa ke tukuna o matanivanua, suka na bilo, se vakanomodi tiko ga na noda itikotiko. Suka na bilo, veitaukei ni vale, se o ratou na veiqaravi, rabeti. Sa na qai cavuta o koya e qaravi yaqona, maca tu na yaqona vakaturaga, sa qai tekivu i kea na veitalanoa. Ia na gauna oqo me qai oti ga na sevusevu, sa qai tubu na veitalanoa, sa qai na vakasosa, sa ra yavavala, sa qai na tucake. Ala, e dua na tikina au via vakaraitaka tale ga, na tikina bibi. Ni na raica tiko, keitou se bera ni vakamacalataka yani na sevusevu. Koya na oti sara na udelana i cake. Ko na ka dredre sara ya, ko na ka me da kila rawa tiko, keitou se vakamacalataka qo. E sa vuli me se tu tale mada me daru yaqona, e? Donu. Vinaka, tomani tiko ga na veitalanoa, bati ni tanoa. Da raica toka oqo, e ka bibi vei keda meda dau nanuma ni duidui na vanua e tu vata na kena itovo, na kena ivakarau. Me vaka keitou sa dui vakamacalataki keitou oti, tu vata na neitou dui itovo, neitou dui ivakarau. Au na kerekere me dola mada oqo na caucau ni veitalanoa ena vuku ni vakasama oqo ni obo. Da raici tau, e so na gauna e obo, so na gauna e warai. Ena vuku ni oti na gauna yaqona, se gauna au kacivi yani kina, tu na yaqona, koya teri obo. So na vanua, ira obo. Kerekere me tou veitalanoataka mada na tikina ya. Io, tikina kelo. Tou sa tukuni ga, kevaka keitou qaravi yaqona, sa tukuni ga talo. Keitou sa tara sara na bilo talo. Keitou sega tale ni obo vakatolu se obo vakalima. Keitou sa, ya sara sa kena ivakarau vei keitou. E sega ni obo? Io. O sa talo ga. Io, sa tara ga na bilo sa talo. Mai totoya. Io. Kevaka e tiko ko e talo na yaqona, au sa tara ga na bilo, kevaka eda toka veiyawaki, sa tu cake sara ga mai ko tu yaqona. E vei keitou, e? Io, e dua ya, a vei Moturiki. Io, ko kila io vei, mai vanua, vei tautauvata tale ga, sega ni dua talo ga na yaqona. Alo, e. Ia qo me totosi tiko mada na kena sa qai talo, e, vakaevei mai vei na Vatutoga? Warai, keitou gona ga kacivi mai kina tutu. Oi, sega na obo. Warai na obo. Mai vei kemudou i Vulana? Kevaka e tukuni mai a talo, na tu ga o talo. E so era dau kaya na obo. Ni sa tukuni mai a obo, ko na obo. O na vakarorogo toka ga. Oi. Io, au sa qai liaca qo, ni dau so na gauna, ni dau tukuni mai, obo. Ke sa tukuni mai obo, sa na obo. O na vakarorogo toka ga. Ke o niu veiqaravi, veiqaravi tiko, io. Au kila ni dau kena ivakarau ga me da oti ga da talo. Ia se da na mai cakava toka ga, da na vakarorogo toka vei matanivanua. Ni sa tukuni mai matanivanua, obo. Obo. Dina ga ni a dodonu tu ga mo talo. Ia sa da na vakarorogo toka ga. Ia na kena icakacaka au sa qai mai raica toka qo. Ia kena ivakarau e liu, dau tukuni na talo. Ia, vei au mataki varata, niu vasu i Kadavu. Vasu Kadavu, niu lako na sogo ni tu koro ni vasu. Na kena, na keda vei keitou i Lau, talo na ivakarau. So talo, so tu na yaqona. Io, na vo kena vosavosataki ga mai Kadavu na obo. Ka tukuni obo, sa na qai obo vakalima. Kadavu. Kadavu. Tou na sega ni tukuna na talo na ivakarau, se talo, se tu na yaqona. Na kena vosavosataki vei iratou na obo. Ena kaci domo i levu mai. Ena kaci domo i levu. Ia, ni sa gunuvi oti na yaqona e cake, cava na kena ivakarau eso ko eda duidui toka kina? Ko vaqo au kila na matata. Ni tali talo na yaqona, ke dabe tiko tu i vulaga, oboti na mele. Obota ga o koya tu yaqona se obo kecekece? Obo kece. Okay. E dua na ka na kaciva mai o koya tu yaqona? Na a, maca se? A, maca, obo kece. Dabe sobu, obo kece. Ia, ke yalo tu i vulaga, yalofi wale ga, ena tu cake tu o koya tu yaqona. Talo taucoko vei ira. Era na kila na nodra ituvatuva ni gunu. Ena tu cake tu ga na talo taucoko vei ira. Oti kece na gunu na dabe tiko i cake, sa na qai dabe sobu, sa na qai obo. Da obo vakatolu, e? Obo vakatolu, sa qai suka. Kei ira kece na dabe tiko e muri, ke ra gunu, e soli ga vei ira na bilo. Sega ni dua tale e tu. Tu ga i cake. Tu ga i cake. Sa dina. Tu ga i cake, oboti vakadua, oti. Qai gunu ira na tiko e muri. Vinaka. E vei keitou i Vanuavatu, kei na tikina toto, keitou via tautauvata tale tu ga, e. Kei Vanuavatu, keitou na, ni tu cake ga, soli vei, kevaka dabe tiko Tui Vanua se o Rokosau. O rau ga na oboti na medrau. Kevaka sega o rau qai tiko tale o talatala se so tale na turaga, so na vulagi, yaco mada ga mo to Prime Minister. Na soli ga yani, mai tu cake tale tu. Sega ni oboti. Sa gunu oti? Sa gunu oti, sega ni oboti. Kacivi ga na cava? Maca. Vakatoka ya ko keitou, e. Vaka ga sa tukuna o Jeffrey, oti ga ya, na veitaravi ni gunu na qai lewa tiko mai matanivanua. Qo na lotu. Qo na i, na vanua kece ko ratou dabe tabataba tiko na lotu. Ni oti ga ya, tou dabe sobu, sa qai obo. Obo ya me obo ni ratou, nodratou vakarokoroko, doka ni ratou a tu cake tiko ena loma ni yalofi. Ni oti ya sa tou qai dabe ra sa qai pasi muri na yaqona. Naka. Naka. Se bau tubu tale mada me tou yaqona. Io, naka. Maca. Maca. Na wale na veiqaravi kemudou na cauravou. Na vakamacala ni obo. Kerea na vakamacala mai na kena cava na ivakarau ni oboti na yaqona mai Moturiki, vei iratou mai Moturiki. Na kena ivakarau sa raica tiko mai na yaqona mai Monuvia cake. Na ka na ka au kila mai vanua ni dau tu na mai Ratu. Na gunu toka na qai kacivaki ga koya ga lai taki koya lai tu ena yaqona. Na qai dabe sobu ira na qai cavuta mai na maca, era na qai obo kece na kece. Kece. Ira na kena vo era dabe tu cake na sega ni dua e oboti na maca ga. Maca. Balebale sa na vaqo sa gunu ga o Ratu. Maca. Obo kece. Kakatuvutuvu kece na obo. Io. Gunu tale dua tale. Maca. Maca. Sega na obo. Sega na obo. Vei kemuni na veiwekani mai Bolatagane, e duidui tiko ni vakarau, e. Ko na ka keitou talanoataka tiko mo ni kila rawa tu mada ga na history. Ka kece e tiko na kena inaki. Ia, na ka ga e bibi mo ni kila, na veivakaturagataki me tiko special, e? Na ka ga me baleti turaga, kacivi na maca era obo. Ya ga na noda veivakamenemenei. Na so tale na vanua, me vaka da rogoca tiko, e oboti ga na mai turaga, kena vo kece sa sega ni oboti. E kacivi ga na maca. Ya e Viti. O ratou na vakamacala tiko mai na Gavoka, oboti kece. Na mai Roko Tui Toga. Cavuti kina. Maca, oboti. Ia na cavuti, e cavuti ga vua na Roko Tui Toga. Kena vo kece ni ra gunu oti. Rawa ni cavuti maca, obo. Ena vosa na maca. Nodra ga na Roko Tui Toga. Roko Tui Toga, e? E duidui tiko na ivakarau. E kemudou mai Igiladi, dou na rawa ni dabe ga ena obo. gunu ga o koya ga tu vulagi, o dau vakaliuca, o bota na meda. Ia, ia mada ga ke dau nanuma me dua ga na ka me veitauri tu, a rawa ni dau tekivu mada ga i kea me omoti ga na mai koya na turaga baleta na omoti ni mena na turaga e kau ga mai na dabe vakavanua e liu. Koya ga e turaga e omoti na mena. Levu tale tiko na verevere lalai. Keitou nanuma me keitou talanoa mada ga ko na veitalanoa kece qo, mo ni tekivu raica. Oi, e verevere tiko beka na noda veiqaravi vakavanua. Ni ya na baleta na obo, na kena omoti na mena na turaga. Tou sa na vakarau, ni tekivu na bera na lose, o vakamacalataka i liu. O ratou na qaravi yaqona, eratou tabu ni gunu, eratou tabu ni vakatavako. Vakalevu kevaka e caka na soqo ena koro. Soqo ni lelevu baleta kevaka era na via vakatavako, era na lako i tuba, na lako tiko ga mai era na veisosomitaki me ra dabe. Ena gauna oqo, sa veiciqomi, sa moici na veiqaravi, vakalevu kevaka da tiko ga ena noda vale. Da tiko ga vakaveiwekani, se da dau vuvale lotu, se vuvale vakacakacaka vata. The rules are somewhat relaxed. Na formality ga koya qo dau da sara tabu qo, tabu qo, tabu, levu na tabu. Me vaka da tiko ga vakacakacaka ni o ni tiko qori mai Igiladi, ni tiko vakacakacaka, na lawa koya veivauci koya levu kina tabu ka vakavanua, ena via duidui vakalailai. Koya na duidui vakalailai sa tou na via vakaraitaka nikua, sa na vakarau caqo na talo me na qai vakaraitaka o Yanasa vei iratou na veiqaravi me ratou na gunu. Tu na yaqona. Baba. Naka. Dou sa gunu na cauravou. Tou sa na gunu ya. Na ka ga e bibi tiko me na vu ni ke vakaraitaka o Yanasa. O koya e dabe tiko na tutu vakamatanivanua. O koya vaka tiko me master of ceremonies. Me raica tiko o koya na ka kece me lewa. Na master of ceremony vavalagi e Viti na koro e nei matanivanua, e nei mataki, e nei vaka, e duidui tiko na iyayaca. Baleta na kena lewai tiko e sega tu na ka vakaveitalia. Na gunu i cake, na gunu i ra, e lewai tiko mai cake qo. Na cava na vuna, baleta i liu, na gunu yaqona a sega ni dau mena na tamata kecekece. A mena ga na turaga. Baleta i liu ira dau vakabauta, sa dabe na turaga, o koya sa waqawaqa ni Kalou tabaoga, the avatar or the embodiment of the unseen God. Na gunu ga o koya na rabe na nona bete se rabe na matanivanua. Sa lako mai na lotu vaKarisito, sa na curu mai na bula vakoloni, sa dola na gunu yaqona. Koya me cava tiko mai nikua. Koya ia na ni da talanoataka na itovo ni gunu yaqona e kauti keda lesu. Bera na colonialism 1874, bera na cabe ni lotu 1835. Na veitovo kece qo ra kau mai na gunu makawa ya. Au na veitalanoataka na rabe. Na rabe vakaviti, e vei kena ibalebale tiko ga na ni gunu e dua na koya turaga se vulagi dokai, me na dua tale na kena isa me gunu tiko. Ya na balebale ni vosa na rabe, na veisa, e. Ia veisa e sega ni vosa ni gunu yaqona, na kena vosa dina na rabe, veirabeti. Na vei kemuni na neimami na tiko mai Igiladi, rawarawa ga ni cakacaka vaqo. Kevaka ni sa dabe tiko vakamatanitu, Kubuna, Burebasaga, Tovata, ke sa dabe tiko mai cake qo, e dua e Kubuna, me nomudou vulagi dokai se nomudou qase, sa gunu ga o koya, e dua tale vei kemudou mai Kubuna me rabe. Me toso vakavoleka cake, kua ni qai tu sara vakayawa. Rawarawa mo dou cakacaka, baleta na rabe e ciciva tiko na laini ni yatuvata. Solidarity, we are here, de keitou qo, keitou na veitokoni tiko yani. Mai Burebasaga, ke sa dua ga mai Burebasaga, dou qai raica o cei mai Burebasaga me rabe. Vakalevu tiko kevaka o ratou na tiko i cake qo, ratou kai Viti. Kevaka kai valagi. Ena soli vata ga kina na vakasama ya. Io. Keitou qo sa via wili yani me keitou tokona toka na nomuni tikotiko turaga. Kai valagi, kai Igiladi, dou raica ga na rank, koya lako tu mai vata, for military designation se lotu, me qai vaqarai ga koya kena isa me rabe. Se community se cava ga. Me vaka tiko na vakasama. Na veirabeti is acknowledging duality and equality. Baleta na rabe, ira na qase ira sa raica tu mai, e veisa na ka kece me taucoko, e. Cabe na siga e dromu, e. Da sucu na tamata e mate. The cycle of life, e. E ua levu, e dina mate. So ira sa the rhythm of the earth. Sa ra mai vakaraitaka tale tiko ga ira na gunu yaqona. Na veirabeti. Dua tale vei kune? Orait, sa totoka sara. Totoka sara, mada. Sa taki mada mai na tou yaqona. Na vale. Io. Se o kerei ni kua na toso vakalailai ni muri. Wow, wow. Ia, da bula vata. Wawa. Wawa. Naka. Dua na gauna, dua na gauna keitou dabe tiko na GCC Lounge, Great Council of Chiefs Lounge, ga qo i Suva ga qo. Keitou komiti tiko ni dua na veitalanoa me baleta tiko na itovo. Na komiti qo na yacana tiko na Solesau. Qai keitou dabe toka wai cake vata kei na turaga na Matakicicia. Mai qo cake. Sa gone yaqona sa toso tiko na veitalanoa. Ena loma, oti ya qai curu mai dua vei ratou na vakalesilesi, ni dua tale na vakalesilesi. E cauravou ni Noco. Koya qai laga mai ra, sa raici Matakicicia ni turaga ni Lakeba, Tubou. Qai taura mai kea o koya na nodrau veitabani, veitauvutaki. Qai lai takiva mai o koya, vaqara o koya dua na milo levu. Qai takiva mai, qai mai solia vei Matakicicia. Dua na vosa qai tukuna Matakicicia, qai lauti au, baleta vaqo o koya. Tau, qo sega ni mai dabe ni Lau. Qo e dabe tiko keimami duidui vanua kece tiko qo. Sega ni rawa ni tu o kauta mai na nodaru veiwekani mo mai kalawaci o ratou na kena vo qo. Mo mai solia vei ira na milo. Io, o gone tutaka na bilo e Yalawai, e se sini kila tu, koya solia ga, sa mani ciqoma mataki cici me gunuva, ia na vakavuli a sega ni yali vei au. Sa na gauna, kevaka sa da dabe tiko vakavanua, ia sa rawa ni da qai cakava na noda veisame vakavanua, e. I Viti qo, i Viti. Sa na gauna da dau tiko, dau tiko sa ra da veiwekani, veitauvutaki, veitabani. Qai da dau vakaraitaka na nodatou, me da veivakamenemenei na bilo vakaitamera. Au nanuma meu italanoataka ga ya. E se vakaibalebale vei kemuni se sega, e italanoa tu ga me vakalagau tu ga na nodatou veivakararamataki tiko yani. Era veimataki vei raka. O raica toka ni drau dabe toka mai cake. Vei keitou mada e Lau, o vaka me lewa tu na tosotoso ni vanua ni soso yaqona. O matai ni vanua. E dua na ka ko dau lewa na gauna ni talo. Oti ya ko qai lewa na votana yaqona. Dua tale ga na ka dau tu vua ko dau solia koya na gauna ni vadodo me ratou na dabe tiko i cake. Sa vei keitou mada ya. Io. Se macala e duidui na vanua, duidui keitou. Oi. Baleta beka o neitou matanivanua oqo e besetaka meu dodo. Ia, e dina, e dina na ka tukuna, na ivuke, na dabedabe mai cake na nodra vakadodo se sega. E tukuna tiko ga na dua na ka. O ko ratou na tiko i cake qo, na nodratou lewa tiko ni ra. I Viti mada, e. O turaga, sega ni mai turaga wale tu ga. O koya vakadaberi mai vei ira na tiko i ra, ira na vanua. Na nona qaravi, na nona vakaturagataki, ke yali ira qo, vakaloloma o koya. Ya na taro loma ya, sa lai wili sara na vakadodo. Ia dau vakadodo mai na turaga, ya sa ra qai dodo vaqo. Ia, wili tiko ga na vakasama ni veinanumi, o sa tala na vanua, au sa vakadinadinataka, sa dabe tiko turaga, sa toso ni gauna qo, sa vakasobora na nona itatau o matanivanua. Se vei gauna qo na turaga. Na kena ivakarau ni vaya, ni so vaka ni tatautaki na turaga, e sega ni veibeci. Ya sara na veinanumi veimaroroi. Me vakacegu na turaga, me ra lai vakacegu, me kana, me davo. Baleta na veiliutaki ni vanua, e vinakati tiko na yago me vakacegu. Ira na vakadabera na turaga, ira na karona tiko na gone turaga, me taucoko tiko. The well-being and the health of the chief e vakatautaki tiko mai na nona vanua. Kevaka ra vakasabusabutaki koya, na totolo na nona yavu. Ke ra sini maroroi koya, e. Au sini kaya ni gone sala ga na vulagi mo ni tatautaki koya. Au nanuma vakaraitaka tiko ga sa tale ka e dau tiki tu ni veiqaravi e Viti. Ia vei kemuni valagi, kevaka sa mani dua e via lako, ni se dabe tiko vulagi dokai, na rairai ca me dabe tiko vulagi, ni sa lako kemuni na taukei ni soqo. It's bad manners. E sega kina na veidokai. Dau dredre tiko gona na noda veiqaravi vaqo. Sa dabe tiko vulagi, keda na vosota, da na vosota tiko, da vosota tiko. Ia vei kemuni ni cakacaka tiko na gauna, e rawa sara ga ni lewa sara tiko matanivanua me dua ga rua na tanoa maca. Baleta me cakacakataki tiko na gauna. Ka kece na vakatau tiko vei matanivanua. Keda na sini gunu yaqona tu ga ka tawa mudu. There is a start, there is a stop. Me ra ni soli na galala. Ke ra qai via gunu tale, ra qai tomana se sa koya sara ga ni toso. Au nanuma mai vakamacalataka rawa tiko ni sa dabe na vulagi dokai se me sa cegu. Yalani na gunu yaqona. Na ka vei kemuni na veiwekani ni tiko mai Bolatagane. Sa na via oti tiko mai o cava na neitou vakamacala tiko yani baleta na veika era dau umani se okati ena veiqaravi. Na qaravi ni yaqona, o dabe i vei, o cei tu yaqona, na balebale kece ni veika kece. Keitou se sega ni curuma na vosa sara ga ni sevusevu. Ya dua tani tale ulutaga. Ia na ulutaga ya, Kemuni na rawa ni raica ena YouTube ni tabacakacaka iTaukei, Ministry of iTaukei Affairs. Tiko kina e levu na video. Ni vaqara na video na Sova Drau Vanua. E rua tiko. E vakamacalataki tiko i kea vakalekaleka na cava sara mada na sevusevu, na vosa e dau tukuni. Koya oqo, a tiko ga o koya na veika me baleta na vavarau, dabe vei, rai vei. Nuitaka ni sa na veivuke vakalevu vei kemuni. Sa salamuri tale tiko ga na neitou vakavinavinaka, vakanuinui vinaka vei kemuni. Ni vakaukauwa, baleta kemuni sa matataki keimami tiko oqori, Bolatagane. Ni maroroi keda, ni cibitaki keda, ni maroroya na veika era sa laiva tu mai na tukada, na tubuda, ni me lai vakamatanataki ina nomuni tikotiko. Ni mo ni nanuma tiko, au tataunaka tiko yani. Dina o ni sa tiko i Igiladi, kemuni kai Viti. Me kua sara ni yali mai vei kemuni na nomuni kai Viti. Ni tiko i Igiladi, ni maroroi keda tiko. Baleta e tiko ga ira na taukei mai Igiladi. O kemuni ni taukei Viti. Ke o ni sucu i Igiladi, sa rua, tolu, va na tabatamata. Na dra se dra tiko vakaviti. A kemuni irairai tale ga se tukuna tiko ni o ni kai Viti. Ni taura matua, ni maroroya na nomuni kai Viti, ni maroroi keda, cibitaki keda. Me rawa ni kua ga ni yaco tiko ga na veitalanoa oqo na mo ni tugana ni qai lai veitalanoataka i vale. Keitou na tu vakarau, ke mani so tale na vakatataro, keitou na veivuke yani. Ia, qo mada ga, sa mai yala tiko i ke na neitou veivakararamataki me baleta na veika e dau, na itovo ni vakarau eso ena loma ni gunu yaqona. Na vakalevu ni sa na qai rogoca, sa na vakarau cavuti eso na vosa, ni sa na vakaraitaki ni sa maca tiko na yaqona. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece. Na vakalevu. Tu na yaqona. Maca. Ni moce, sa vakanuinui vinaka tu yani Bolatagane. Bravo. Sa qai maca tu na yaqona. Obo. Maca tu na yaqona. Bula, moli. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Ia.